hono ua ʻo e lēsoni ʻoku fili ʻe he faifekau ke fai mei ai ʻetau akonekina he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki tohi ʻa Pita, 4 e vahe, 12 hono veesi ki hono 19. ʻUluaki Pita, vahe 4, veesi 12 ki he 19, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka te u lau atu ia mei he Pepa Motuʻa. ʻE kāinga, ʻoua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela, ʻa ia ʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻakimoutolu ʻo hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Ka fiefia, he ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he mamahi ʻa Kalaisi, koeʻuhi ʻo ka fakahā mai hono nāunau, te mou fiefia foki ʻaki ʻa e ngaahi fiefia lahi ʻaupito. Kapau ʻoku manukia ʻakimoutolu koeʻuhi ko e huafa ʻo Kalaisi, ʻoku mou monūʻia, he ʻoku nofo ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ongoongolelei mo e ʻOtua. ʻOku lauʻikoviʻi ia ʻe kinautolu, kae ongoongolelei ia ʻiate kimoutolu. Ke ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku tautea hamou tokotaha koeʻuhi ko e fakapō, pe ko e kaihaʻa, pe ko e faikovi, pe ko e kaunoa ʻi ha meʻa ʻa e kakai kehe. Ka ʻo ka tautea ha taha koeʻuhi ko ʻene anga faka-Kalisitiane, ke ʻoua naʻa mou mā ai, kae tuku muʻa ʻa e fakaongoongolelei ki he ʻOtua koeʻuhi pē ko ia. He ko e kuonga eni ke fuofua fai ʻa e tautea ki he fale ʻo e ʻOtua, pea kamata ai ia ʻiate kimoutolu. ʻE fēfē ʻa e ngataʻanga ʻo kinautolu ʻoku ʻikai talangofua ki he ongoongolelei ʻa e ʻOtua? Pea kapau ʻoku ʻikai meimei hao ʻa e māʻoniʻoni, ʻe hao ki fē ʻa e taʻelotu pea mo e angahala? Veesi fakaʻosi. Ko ia ai, ke ʻilonga ʻakimoutolu ʻoku mamahi ʻo taau mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tukupā, pea tukupau homou laumālie ʻi he fai lelei, ʻo hangē ki he tupuʻi ʻOtua ʻoku fai angatonu. Ke tāpuakiʻi